sellel olulisel Kossu matšil jalgpallil on, aga meie sõidame, Janovic puhus vilet. Aastapäeva puhul välja lasti, taha posti see tsenderdus tuleb löök ka, aga tegu ikkagi on keskmisest pikema mängumehega, aga nüüd Vaprus tulemas, sööd Kapperile, Kapper lööb ja posti Alandi tõrje eest. Paalberg ennast esindus meeskonna särgis näidata ja näitas päris heast küljest, Tanimovo proovib, aga selle pikka Vapruse kätte, Madisso. Sild, no Sild proovib kaugelt ja polnud üldse paha üritus. Vapruse kaptenilt lööki ei järgnenud. Nüüd on Imovo palliga. Bašer ka vasakul. Läbi sööt liini taha Pedmanson! Ikka Pedmanson! Ja ikka Pedmanson! Ja ikka Pedmanson! Ja Tammeka 1-0 40. Minutil. Ja see on lõpuni mängimine. Eks natukene... Oli õnne ka vaja ja Mužeri laseb looma ka veel välja. No, Tammeka. Mul on natukene vastu mängu käiku, aga natuke valjemat häält tegi, kui praegu Veelma mööda paremat äärt tulemas. Aalo edal vastas. Ja Veelma ikka tuleb vasakuga löök, aga otse. Kõrgelt tuleb. Magnus Villota jätkab. Mattias Villota lööb, aga Miil oli ees. Seal väikene... Sõnade vahetus ja selline soojade tervituste vahetus oli, kui Kapper mängib mööda Seppast välja! Ja Vaprus viigistab 56. minutil ja otsiti aktiivselt seda viigiväravat. Ja milline eeltöö Kapperilt! Kaunis! Ikkagi, no küll mitte veel keskpunkti jõudma, aga 12. voor, kui praegu on siin Kapper jälle tulemas. Vasakus äärde, tsenderduus, jätk, pall on lahti, Bašer. Ja Tanimovo, aga kõrre on ees. Ja Madisso keha on vahel, tsenderduus värava ette. Selle välja klarib ja koristusala tagant. Siit Vaprusel mööda paremat äärt. Nüüd äärevahetus Kauberile. Mattias Villata proovib kaugelt ja ei jäänud palju puud. Lähedale jõuab. Kvineeri esimene sööd kohale ei jõua, teine jõuab. Veelma proovib kaugelt ja milline kuul. Aga see sööd väljale kohale ei jõua ja Janovici vile lõpetab mängu. Pärnu Vaprus 1, Tartu Tammeka 1.